Туған перзентіне саналы тәрбие, сапалы білім беріп қана қоймай, бір өңірге үлгі болып отырған шаңырақтар көп. Сондай отбасылардың бірі Алматы облысы Жетісу ауылындағы Сақыбеловтар отбасы. 40 жыл мал шаруашылығында еңбек еткен жандар енді немере шөберелерін баулып жүр. Бақыттың кілті бас қосқан екі жанның бір-бірімен терең сырластығында деп білетін Сақыбеловтар отбасында тілшіміз Олжас Керейханда болып қайтты. Kızlarım bana cündü köp tütsenler, bana jerine tümsüğüne kelsiye, sonda burun da apalarımız aytatın, töbe murnundan marjan tüsöt deyip, so marjan tüsün murnundarından. Sabah ben öz üylerindeki şaruadan kalt etkende Ultay Aje barlık nemeresinin basın qosadı. Kolonördün tür türü mengirgen əjesinin kengesimen şeberligi büldürüşündör üçün yürme espettes. Bär birge jün tütedi, jibi erip toqma toqıydı. Al Ultay Aje jası 70-ti jelkelese de əli tigin maşinasından kol üzgön joq. Bayağıda kilem toqıtığın biz kol meni keste biz benen. O körpeli oğlarımızda on, kazır kilem köbeyip ketkenden onıs netpeytin bolduk. Üç kızım var, şövde şever, şövde gedi. Ultay Aje oşak berekesin kırgızıp otursa otağası Erdüvali Aksakal sırttağı şaruanı jaylaydı. 40 yıl çopandık enbekte yerli zayıflar jetistikke birge jetti. Kazırde bul otbasının bas tutanımı enbek, mal bağıp egine gedi. Örleudi önüge tutkan otbasının olguzları Qara Şaŋıraqta önemi bas qosıp barlıq meseleni birge talqılaydı. Осы жерде жақын тұрамыз барлықтарымыз, екі келініміз, мына сіңілім, екі сіңілім, мен үлкенімін. Осы жерден табыламыз. Қай мейрам болсын. Әкешіміздің үйіне жаңағы күз кезінде келіп, бақша жинасамыз, көктем кезінде келіп, соны салсамыз барымыз, бала шағаларымызбен түгел. Ақ су, көк су, қара тал, жаға соны қайын тал. Қайсыры біреуін айтайын, бірің шекері біріңе бал. Отанның тұғыры мықты болу үшін оның түп қазығы отбасы мықты болу керек. 5 бала тәрбиелеп 14 немереден 4 шебере сүйіп алтын тойларын өткізген абзал жұп кейбір үйлене салып ажырасатын жастардың себептерін өздерінше пайымдайды. Жаста үйленген сырын білмеген сол жақсы болады. Сырын білмейді, үйлене салады, сонымен өздері сырлас болып бірін-бірі жаңағы. Ал енді жаңағы 5 жыл жүрдім, мен 7 жыл жүрдім дейді. Zamanına karay da devge de boladı. Bırak şimdi zamanımız biz özümüzün neyimizde karay. Kazak biz koy biz. Biz öz sal dastırımızda karay, karavımız gerek. Adamın adamdığında, adam gerçiliğinde ol jas üylensin, jürüp üylensin, jürme üylensin, joldan alıp kaşıp ketsin. Ol ekinin birinin basında var dünya koy. Menin oyumşa bolsa tüsünüsükte. Барбайлығын баламен өлшейтін қазақ ұрпағының атжалын тартып мінеуіне ерекше көңіл бөлген Ердуәли Ақсақалда немере шөбере тәрбиесінде осы ұлттық үстінді ұстанады. Атты жақсы көру керек, жақсы ұстасаң сипалап. Сонда ат саған әйбат жолдас болады кейін. Олжас Керейхан, Олжас Байбосынов, Рүстем Ғалиасқар, Алматы облысынан.